lining. Sumbo ko lang lining. Ganda pa ng lining. Original eh. Sa sniper. Kaya pa naman daw yung magamit niya, yung ano? Oo. Kaya pa naman. Kaya pa naman daw magamit niya. Ayan pa, sige, sagarin nyo. Kulita. Tama yan. Tsaka ito pa kahit yung baka kalugin yung ribs yan. Inaano dyan. Kalugin. Gusto ko lang magtama. Gusto lang magtatawa. Malalim na rin eh, no? Yung hub. Pero okay pa. Kaya pa rin.